Que la paix du Christ soit avec vous. Bienvenue sur le rythme de la prière. Aujourd'hui, laisse mon amour te parler. Écoute, car c'est moi, ton Père céleste, qui te parle. Mon enfant, tu penses que personne ne remarque ce que tu vis. Tu avances comme un soldat blessé, le cœur lourd, l'âme couverte de silence. Mais, moi, je suis là. Je t'ai vu quand tu as voulu sourire pour ne pas inquiéter les autres. Je t'ai vu quand tu as posé la tête sur l'oreiller, le regard vide, avec cette prière muette que tu n'as jamais osé dire à haute voix. Je t'ai vu t'effondrer intérieurement, puis te relever pour faire semblant d'être fort. Je vois tout cela, pas pour te juger, mais parce que je t'aime avec une tendresse que rien ne peut altérer. Je n'ai jamais détourné les yeux, pas une seule seconde. Même quand tu t'es senti inutile, invisible, perdu. Je t'ai entouré de mon silence, un silence qui écoute, un silence qui comprend. Je suis celui qui compte tes pas, même quand ils sont chancelants. Tu comptes les pas de ma vie errante. Recueille mes larmes dans ton outre. Ne sont-elles pas inscrites dans ton livre? Psaume 56, 9. Oui, toutes tes larmes sont précieuses pour moi. Elles n'ont jamais été vaines. Chaque goutte tombée de tes yeux a été recueillie par ma main. Et maintenant, je veux que tu me regardes. Pas avec peur, pas avec honte, mais avec cet élan d'un enfant qui retrouve les bras de son père. Je ne suis pas loin. Je suis là, au plus près, dans cet instant même. Je suis le regard qui ne te quitte jamais. Je suis l'amour qui ne se lasse jamais de toi. Regarde-moi. Même avec tes yeux fatigués, je te vois. Et je ne cesserai jamais de te voir. Mon enfant, tu as tellement voulu bien faire. Tu as marché, encore et encore, malgré le poids. Tu t'es accroché, avec ce qu'il te restait de force, comme si tout dépendait de toi. Et je t'ai vu t'épuiser. Je t'ai vu te lever chaque matin avec une charge invisible sur les épaules, ce fardeau que tu n'oses même plus nommer, cette peur de lâcher, cette impression que si tu t'arrêtes, tout s'écroulera. Mais aujourd'hui, écoute-moi, tu peux respirer, tu peux poser ce que tu portes. Tu n'es pas créé pour tout porter seul. Ce n'est pas ton rôle de tout contrôler, de tout réparer, de tout comprendre. Tu es mon enfant, pas mon remplaçant. Et moi, je suis ton Dieu. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Matthieu 11, 28. Tu entends? Je ne t'offre pas un plan compliqué, une autre mission, un autre poids à gérer. Je t'offre le repos. Pas un sommeil qui fuit, mais une paix profonde. Une paix qui guérit, qui répare, qui restaure. Lâche prise, pas par faiblesse, mais par confiance. Pose ton cœur dans mes mains et regarde ce que je peux faire là où toi tu as échoué. Donne-moi ce qui t'écrase. Donne-moi tes peurs, tes inquiétudes, tes je n'y arrive plus. Je ne les méprise pas, je les prends. Et en retour, je te donne ce que le monde ne peut pas t'offrir. Ma paix, ma sagesse, ma force. Tu n'as plus besoin de tout tenir. Tu as juste besoin de me laisser entrer. Et de croire que je sais mieux que toi comment te relever. Écoute-moi, mon enfant. Tu n'es pas un hasard perdu dans la foule. Tu n'es pas une poussière insignifiante dans l'univers. Tu es mon œuvre, unique, irremplaçable, désirée. Depuis le commencement, avant même ton premier souffle, je t'ai vu. Avant que quiconque te connaisse, je t'avais déjà aimé. Et quand je t'ai tissé dans le secret de ton être, j'ai soufflé en toi une lumière que nul ne peut éteindre. Tu ne viens pas du vide, tu viens de mon cœur. Et dans ce cœur, tu es gardé, chaque jour. Le monde a pu t'ignorer. Il a peut-être voulu te convaincre que tu devais mériter ta place. Il t'a mesuré, jugé, blessé. Mais ce que les hommes méprisent, moi je le choisis. Ce que le monde écrase, je l'élève. Ce que d'autres ont appelé faiblesse, moi je l'appelle beauté. Tu as du prix à mes yeux,
tu es honoré et je t'aime. Ésaïe 43, 4. Oui, tu as du prix. Un prix que rien ne peut diminuer, ni l'échec, ni le rejet, ni tes fautes passées. Ton âme a été façonnée par l'amour, et l'amour ne fabrique jamais d'erreur. Tu as quelque chose en toi que personne d'autre ne porte. Un reflet de moi, une empreinte divine, une mission silencieuse que je n'ai confiée qu'à toi. Quand tu te compares, tu oublies ta propre beauté. Quand tu doutes, tu oublies que c'est moi qui t'ai sculpté. Reviens à cette vérité simple et pure. Tu es mon enfant, mon trésor. Non pas pour ce que tu fais, mais pour ce que tu es. Et ce que tu es est infiniment précieux. Regarde autour de toi, mon enfant. Le vent souffle, la mer se déchaîne. Tes pensées s'emballent, ton cœur tambourine. Et parfois, tu te demandes « Où es-tu, Seigneur ?» Mais je suis là. Pas à l'extérieur de ta tempête, pas loin, dans un ciel paisible. Je suis dans ta barque. Je suis au milieu du fracas. Je suis celui qui dort paisiblement pendant que les vagues montent, pas parce que je suis absent, mais parce que je ne crains rien. Et si je ne crains rien, toi non plus, tu n'as rien à craindre. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Ésaïe 41, 10. Je suis ton Dieu. Pas seulement quand le ciel est bleu, mais aussi, et surtout, quand tout semble s'effondrer. Quand tu es à bout, quand tu trembles, quand tu n'as plus de repères, je suis là. La peur t'enlace, je le sais. Elle murmure que tu vas couler. Elle crie que tu es seul, abandonné, sans secours. Mais n'écoute pas le vent. Écoute ma voix. Je suis plus fort que la peur, plus fidèle que l'épreuve, plus solide que le sol que tu crois avoir perdu sous tes pieds. Tu n'as pas besoin de comprendre comment sortir de la tempête. Tu as juste besoin de me faire confiance. Appuie-toi sur moi, même si tes mains tremblent. Et quand les vagues voudront t'engloutir, souviens-toi, je suis celui qui marche dessus. Je ne t'ai pas promis un ciel sans nuages, mais je t'ai promis ma présence, et je tiens toujours mes promesses. Mon enfant, je connais ce que tu portes dans le silence. Je connais ces souvenirs que tu n'oses plus évoquer. Ces moments que tu voudrais effacer. Ces paroles que tu regrettes, ces gestes que tu aurais voulu retenir. Ces choix qui t'ont laissé vide, honteux ou brisé. Tu crois peut-être que ton passé est une condamnation, un poids collé à ta peau. Mais ce n'est pas ainsi que moi, je te regarde. Quand je te vois, je ne vois pas ton échec. Je vois ton cœur, je vois ton désir de changer, je vois ta lutte. Et je ne tourne pas le dos à ceux qui tombent, je tends la main. Je suis venu pour cela, pour guérir ce qui est blessé, pour restaurer ce que la vie t'a volé, pour écrire, avec toi, une nouvelle page, claire, pleine de grâce, enracinée dans mon amour. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. 2 Corinthiens 5, 17. Rien de ce que tu as fait n'est trop grand pour ma miséricorde. Je ne suis pas venu pour te rappeler ce que tu as détruit, mais pour te montrer ce que je peux reconstruire. Et ce que je bâtis, personne ne peut le renverser. Il y a une histoire nouvelle que j'ai préparée pour toi. Pas une histoire de perfection, mais une histoire de rédemption. Chaque blessure peut devenir un témoignage. Chaque larme peut arroser une semence de renouveau. Laisse-moi effacer ce qui t'emprisonne. Laisse-moi reposer ma main sur ta mémoire. Avec moi, tu n'es jamais réduite à ton passé. Tu es appelé à la nouveauté, à la lumière, à l'espérance. Mon enfant, je sais que parfois tu doutes. Tu doutes de moi, mais aussi de toi. Tu avances avec prudence, souvent avec peur,
parfois avec méfiance, comme si tout pouvait encore s'effondrer. Mais je suis là, et je suis le même, hier, aujourd'hui et demain. Je ne suis pas instable comme les hommes. Je ne change pas avec les saisons de ta vie. Je suis constant, inébranlable, fidèle. Même quand tu t'éloignes, je ne bouge pas. Même quand tu fermes la porte, je reste devant, patient, prêt à entrer dès que tu me le permettras. Je ne me lasse pas de t'attendre, parce que je t'aime d'un amour qui ne dépend pas de ta constance, mais de la mienne. Regarde en arrière, mon enfant. Souviens-toi. Combien de fois as-tu pensé que tout était perdu, et pourtant tu es encore debout? Combien de fois t'ai-je relevé sans que tu t'en rendes compte? Je t'ai porté dans l'ombre, soutenu dans les larmes, protégé dans le silence. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Psaume 23. Je ne te laisse jamais manquer de l'essentiel. Peut-être n'as-tu pas tout ce que tu désires, mais je veille à ce que tu aies tout ce dont ton âme a vraiment besoin. Tu peux me faire confiance, même si la route est incertaine, même si la nuit tombe parfois sans prévenir. Je connais le chemin, je marche devant toi, et à chaque pas, je veille sur toi, sur toi. N'aie pas peur de te reposer sur moi. Tu ne tomberas pas entre mes mains. Tu y trouveras enfin la paix que tu cherches depuis si longtemps. Je sais que tu ne vois rien bouger. Tu pries, tu espères, tu pleures, et pourtant tout semble immobile. Le ciel paraît fermé, les réponses tardent, et ton cœur se fatigue d'attendre. Mais écoute bien. Même quand tout semble silencieux, moi je travaille, là, dans les coulisses de ce que tu ne comprends pas. Je tisse les détails, je déplace les pierres, je prépare la lumière là où tu ne vois encore qu'un tunnel. Je ne suis pas un Dieu d'oubli, je suis un Dieu de préparation. Et parfois, avant de faire jaillir la vie, je plonge la graine dans la terre, invisiblement, lentement, mais puissamment. Voici, je vais faire une chose nouvelle, sur le point d'arriver. Ne la reconnaîtrez-vous pas? Ésaïe 43, 19. Oui, je suis en train de faire une chose nouvelle, quelque chose que tu n'as jamais vu, quelque chose que tu n'oserais même plus espérer. Là où tu vois la fin, moi je vois le commencement. Là où tu crois qu'il n'y a plus rien, je fais jaillir une source. Là où tu ressens la mort, je prépare une résurrection. Ton miracle est en route. Il ne dépend pas de ta perfection. Il ne se déclenche pas par ton mérite. Il naît dans mon amour, dans ma volonté, dans ma promesse. Même un souffle de foi peut ouvrir les cieux. Même une prière chuchotée au bord du désespoir peut déplacer des montagnes. Ne t'arrête pas. Ne laisse pas ton regard t'aveugler. Crois, encore une fois. Car ce que je prépare est bien plus grand que ce que tu espérais. Mon enfant, tu portes en toi des choses que tu n'oses pas dire à voix haute. Tu caches certaines pages de ton histoire, comme si elles étaient trop sombres pour être lues, même par moi. Tu crois que tu es allé trop loin, que tu as trop trahi, trop échoué, trop oublié. Et pourtant, je suis encore là. Tu te demandes, et si j'étais devenu impossible à aimer, impossible à relever? Mais regarde la croix. C'est là que j'ai crié une fois pour toutes, je t'aime. Pas quand tu étais fort, mais quand tu étais perdu, blessé, indigne à tes propres yeux. C'est là que j'ai payé le prix pour que plus rien ne puisse jamais te séparer de moi. Je ne compte pas les fois où tu reviens. Je n'établis pas de limite à ma grâce. Chaque fois que tu reviens à moi, je t'ouvre les bras. Et ce que je donne, je ne le retire pas. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Psaume 103, 12. Tu entends? Aussi loin que l'est l'Orient de l'Occident. Voilà à quelle distance j'ai jeté tes fautes. Je ne les garde pas en réserve. Je ne te les ressaisse pas plus tard, je les efface. Et quand je pardonne, je ne t'accuse plus. Je restaure. Je reconstruis l'estime que tu as perdue.
Je lave ce que tu croyais souillé pour toujours. Je fais renaître en toi l'innocence que tu pensais disparue. Reviens, mon enfant. Il y a encore une place à ma table. Elle porte ton nom. Tu n'as jamais cessé de m'appartenir. Mon enfant, écoute, moi bien. Aujourd'hui est un cadeau, un présent que je dépose dans ta main. Il n'attend pas que tu sois parfait, ni même que tu sois prêt. Il attend simplement que tu acceptes ma main tendue. Pas demain, pas quand tu auras réparé tes erreurs ou trouvé tes forces. Mais maintenant, je me tiens devant toi. Je frappe doucement, mais avec persistance, comme un père qui attend que son enfant ouvre la porte du cœur. Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Apocalypse 3, 20. Ouvre cette porte, mon enfant. Laisse-moi entrer, pas pour te juger ou te condamner, mais pour te relever, pour t'apprendre un amour que le monde ne peut offrir, pour te montrer une paix qui dépasse toute compréhension, pour remplir ton âme de cette joie véritable que personne ne pourra t'enlever. Je ne suis pas un Dieu qui te pousse dans l'inconnu sans lumière. Je marche à tes côtés. Je t'accompagne, pas à pas, à travers chaque défi, chaque victoire, chaque jour. Je suis celui qui relève quand tu tombes, celui qui restaure quand tu es brisé, celui qui donne vie quand tout semblait mort. Recommence avec moi, ici, maintenant. Laisse-moi prendre le contrôle de ta vie. Abandonne-toi à mon amour, à ma sagesse, à ma force. Je ne te conduirai jamais à la ruine, mais à la vie, à la plénitude, à la paix qui remplit ton être entier. Ne repousse pas cette main qui t'est offerte. Mon enfant, ce nouveau départ t'attend. Viens, marche avec moi, aujourd'hui. Tu as beaucoup lutté. Maintenant, laisse Dieu prendre le contrôle de ta vie. Abonne-toi à le rythme de la prière pour ne jamais oublier que Dieu te parle, encore et toujours. Partage ce message à quelqu'un qui a besoin d'entendre ces paroles.